Aku punya pistol kecil, aku tembak ya. Aduh, gak bisa. Terlalu kecil sih. Aku juga punya pistol, bisa muter-muter tuh kan. Aku cobain di tanah. Aku juga punya pistol, lihat nih punya aku. Krek krek, ciu ciu. Gimana, keren kan? Fuh. Ah, cuma segitu aja, lihat nih senjata aku. Krek krek, duar, krek krek, duar. Aku tembak semua kalian. Hahaha. Ya, kita semua jadi bentol-bentol nih gara-gara kamu ditembakin terus. Sakit semua tahu. Tapi aku suka, aku pencet like dan subscribe.